Shalom, saudara yang dikasihi Tuhan. Shalom. Ya, kita bersyukur pada saat pagi ini, kita yakin percaya bukan karena kuat gagah kita, kita bisa ada dan hadir di tempat ini, tapi semuanya karena rencana dan penyertaan Tuhan bagi setiap kita. Kita mau memuji Tuhan dari KLP kita nomor 255. Ya Tuhanku, aku hendak bernyanyi bagi-Mu. Kita mau bernyanyi bagi Tuhan selama kita hidup di dalam dunia ini. Dan kita mau bermazmur bagi Tuhan selagi masih ada napas di kandung badan. Dan biarlah segala pujian, hormat, kemuliaan hanya bagi kemuliaan Tuhan di dalam kehidupan kita. Ya Tuhanku, aku hendak bernyanyi bagi-Mu selama ku hidup. Ya Allahku, ya Allahku, aku hendak bermazmur bagi-Mu selagi ku ada. Selagi ku ada. Inilah yang kurenungkan. Inilah yang kurenungkan setiap waktu. Nyanyian pujian dan pengagungan kepada-Mu. Biarlah manis, biarlah manis Kau dengar, Tuhan. Manis Kau dengar, Tuhan, dan hatiku bersuka karena-Mu. Musik memuji Tuhan. Terima kasih, Tuhan, buat napas kehidupan yang Tuhan masih berikan bagi kami. Kami mau selalu memuji Engkau dalam hidup kami. Kami mau selalu bermazmur bagi-Mu selama kami ada, Tuhan. Tuhan, kami tahu ketika Kau izinkan kami ada dalam dunia ini, yang Tuhan mau kami mengagungkan Tuhan sepanjang hidup kami, Tuhan. Berikan kami kekuatan supaya kami selalu mampu mengagungkan Engkau di tempat kudus-Mu dalam hidup kami. Terima kasih, Tuhan. Inilah yang kami renungkan setiap saat, setiap detik, dan setiap waktu dalam hidup kami. Terima kasih, Tuhan. Terima kasih, Yesus. Inilah, inilah yang kurenungkan setiap waktu. Nyanyian pujian dan pengagungan kepada-Mu. Biarlah manis Kau dengar, Tuhan. Biarlah manis Kau dengar, Tuhan. Manis Kau dengar, Tuhan, dan hatiku bersuka karena Biar hatiku, biar hatiku bersuka karena-Mu. Haleluya, berikan kemuliaan bagi Tuhan. Kami mengundang saudaraku sekalian bangkit berdiri bersama-sama dengan kami. Lebih lagi kita mau memuji Tuhan, kita angkatkan pujian kita dari KLP kita 149, Ada Kuasa Dalam Pujian. Ada kuasa dalam pujian. Ada kuasa dalam pujian. Ada. Ada kuasa dalam pujian. Ada. Ada kuasa dalam pujian. Ada kuasa dalam pujian. Karena Bapa bertakhta di atasnya. Sekali lagi, ada kuasa dalam pujian. Ada kuasa dalam pujian. Ada. Ada kuasa dalam pujian. Ada kuasa dalam pujian. Ada kuasa dalam pujian. Karena Bapa bertakhta di atasnya. Katakan, Dia bekerja dalam pujian. Dia bekerja dalam pujian. Bebaskan. Bebaskan semua tawanan. Belenggu dosa dipatahkan. Kuasa iblis. Kuasa iblis diluluh hancurkan. Dihancurkan. Yeay! Katakan, ada kuasa. Ada kuasa dalam pujian. Ada kuasa dalam pujian. Ada kuasa dalam pujian. Ada kuasa dalam pujian. Karena Bapa bertakhta di atasnya. Musik memuji Tuhan. Kita yakin percaya dengan pujian, maka belenggu dosa dipatahkan, kuasa iblis diluluh hancurkan, dan dengan kuasa pujian, ada begitu banyak mujizat Tuhan yang dahsyat luar biasa akan terjadi dalam hidup kita. Sekali lagi angkatkan pujian ini, saudara. Katakan, ada kuasa dalam pujian. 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 Karena Bapa bertakhta di atasnya. Karena Bapa bertakhta di atasnya. Karena Bapa bertakhta di atasnya. Karena Bapa. Karena Bapa bertakhta di atasnya. Haleluya. Haleluya, haleluya. Ya, karena Bapa bertakhta di atas pujian, maka ada begitu banyak perkara-perkara besar akan terjadi. Masih sanggup memuji Tuhan, saudaraku? Amin. Iya, kembali kita mengangkatkan pujian kita, "Dengan-Mu, Tuhan." Ketika kita mengandalkan Tuhan dalam kehidupan kita, maka kekuasaan Tuhan yang dahsyat luar biasa itu, dengan Tuhan kita akan melihat kuasa Tuhan nyata. Dengan-Mu, Tuhan, kita angkatkan pujian ini. Tak pernah ku ragu akan kesetiaan-Mu. Kau pegang hidupku sepenuh jiwa. takutkan, tidak ada yang perlu kita ragukan. Karena kuasa Tuhan akan tercurah bagi setiap orang, siapa saja, siapa saja yang mau menerima kuasa Tuhan akan tercurah bagi kita kuasa Tuhan. Oleh sebab itu, tetap andalkan Tuhan dalam seluruh kehidupan kita, maka nyata kuasa-Nya bekerja, berkarya dalam hidup kita. Sekali lagi, angkatkan pujian ini. Tak pernah ku ragu akan kesetiaan-Mu. Kau pegang hidupku sepenuh jiwa. Sepenuh jiwaku, ku yakin dan percaya Kau tuntun langkahku. Yesus, Kaulah Raja dalam hidupku, berkuasa, berjaya untuk selamanya. Hanya Kau, Tuhan, sumber kekuatan, kuasa-Mu tercurah bagiku senantiasa. Dengan-Mu, Tuhan. Katakan, "Ku kan berjalan dari kemuliaan sampai kemuliaan selamanya." Dari kemuliaan, dari kemuliaan sampai kemuliaan selamanya. Dipersilahkan duduk kembali, saudaraku. Kuasa Tuhan akan bekerja bagi setiap kita, dari kemuliaan sampai kemuliaan. Mari lebih lagi kita mengagungkan nama Tuhan lewat pujian penyembahan kita. Katakan, "Kunyanyi haleluya." Kita angkatkan pujian kita. Kita mau datang di hadapan Tuhan. Kita mau menyembah Tuhan di tempat ini. Kita yakin percaya Allah hadir di tempat ini, memenuhi hati kita, jiwa kita, pikiran kita, bahkan seluruh hidup kita dipenuhi oleh kuasa kemuliaan Tuhan. Dan tidak ada yang perlu kita takutkan, tidak ada yang perlu kita ragukan, karena Tuhan selalu bersama dengan kita. Mari, saudaraku, dengan segenap hati, angkatkan pujian ini. Katakan, "Bapa, ku datang menyembah-Mu di sini." Bapa, ku datang menyembah-Mu di sini. Ku percaya Kau. Ku percaya Kau. Kami yakin percaya pada saat ini Engkau ada dan hadir di tempat ini. Tuhan, tidak ada yang perlu kami takutkan dalam hidup ini. Tidak ada yang perlu kami cemaskan dalam hidup ini. Dan tidak ada yang perlu kami bimbangkan dalam hidup ini. Karena Tuhan selalu serta dengan kami. Tuhan, mampukan setiap kami merasakan bahwasanya Tuhan selalu menuntun langkah kami dan penyertaan Tuhan sempurna atas hidup kami. Sehingga kami yakin percaya, Tuhan, kami aman, tentram, damai setiap saat, setiap waktu bersama Tuhan. Terima kasih, Tuhan. Terima kasih, Bapa. Dan biarlah lebih lagi kami mau mengagungkan Engkau. Kami mau menyanyi bagi-Mu. Kami mau berhaleluya bagi-Mu di tempat ini, Tuhan. Dan biarlah sukacita-Mu tercurah atas setiap kami. Angkatkan pujian ini, saudaraku, katakan sekali lagi, "Kunyanyi haleluya. Kunyanyi haleluya. Kunyanyi haleluya. Kunyanyi haleluya. Kunyanyi haleluya. Sungguh Kau hebat, ajaib perkasa perbuatan-Mu. Kunyanyi haleluya. Kunyanyi haleluya. Kunyanyi haleluya. Sungguh Kau hebat, ajaib perkasa perbuatan-Mu. Perbuatan-Mu, Tuhan, di hidupku. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami, si sekali enda denga erkebaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktinta mari dage si dengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanan gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Si perdiateken bagi momo si enggo ibagiken man banta kerina, baik melalui hard copy ntah pe melalui WA grupta, maka si ngelai kita i bas ibadah erpagi-pagi enda sebagai peliturgis emkap pertuanta, Pertua Nande Enda Gunanta Sembiring beru Tarigan, pengkhotbah pendetanta, Pendeta Mea beru Purba, song leader i bas tim serayan nari, pemusik, anakta Satria Ginting, multimedia bage pe soundman i bas tim live streaming Runggun Batu Aji nari. Bujur i bas kerina pelayanenndu, Tuhan si masu-masu. Si perdiateken i bas momonta enggo jelas tertulis kerna jumlah ibadah si pulung i bas ibadahta sada minggu si lewat, bage pe kolektena enggo isuratken kerina i bas wartanta, bage pe kerna rencana-rencana pelayanenta sada minggu ku depan enggo isuratken kerina i bas warta jematta. Runggun gereja ngataken bujur man banta kerina senina ras turang si enggo mereken persembahen tanda riah ukur, bage pe persembahen bagin perpuluhen bagi si enggo isuratken i bas wartanta. Adi lit kapndu salah penulisen, baik i bas gelarna bage pe jumlahna, enda banci isehkenndu man serayan, gelah banci ikoreksi i bas waktu ku depan enda. Enda momo si banci seh man banta i bas wari enda, Tuhan si masu-masu kita kerina. Seh kita ku bas kata penaruh. I bas minggu enda, si bengketi minggu Advent si peteluken. I bas minggu enda kita iajuk guna ersikap nimai kerehen Raja si Mbelin, si maba kedamen ras si jadi penebus man banta manusia. I bas minggu Advent enda pe iajuk kita gelah banci nikapken dirinta guna ngalo-ngalo Raja si Mbelin e. E me ketubuhen Tuhanta Jesus Kristus. Kita arus cidahken persikapenta subuk arah perukuren, pengerana, ras perbahanenta i bas kegeluhenta. Jadi i bas minggu enda, kita banci ndatken cara si payo guna ngalo-ngalo kerehen Tuhanta Jesus Kristus. Perpulungen asa bancina ras kita kerina tedis. Sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 354, ayat si pemena ras si peduaken, Kam si Mbelin. Kam si Mbelin, Kam terberita, Kam kap si termulia. Mehuli Kam dingen erkuasa, Kam si mada kerina si nasa. Si nasa keleng ate Tuhan, bagi emas si labo luntur, rejing tuhu dolanndu Tuhan, ngarak-ngarak kegeluhen. Siterusken ku ayat si peduaken. Erta-erta kebayaken i bas Kam nari rehen. Kam merentah alu kuasa, ras gegehndu Tuhan Dibata. Si nasa keleng ate Tuhan, bagi emas si labo luntur, rejing tuhu dolanndu Tuhan, ngarak-ngarak kegeluhen. Kebaktin enda lit i bas gelar Dibata Bapa si jadi ulu pengarapenta, i bas gelar Yesus Kristus si jadi penampat man doni enda, ras i bas gelar Kesah Si Badia si tetap mpegegehi kita guna nikapken dalan man Tuhan. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa nari, i bas Tuhan Yesus Kristus nari, ras i bas Kesah Si Badia. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Rende ersuraklah kerina bangsa-bangsa, rendelah alu ukur si meriah, sebab bujur kap Kam i bas erbahan keputusen. Janah kerina bangsa-bangsa i doni Kam si njujurkenca. Masmur 67 ayat 5. Erpalasken kata Dibata enda, sipuji Ia alu radu kita ngendeken Kitab Ende-enden GBKP nomor 399, ayat 1 seh si peduaken kari. Mari surak muji Tuhan. Mari surak muji Tuhan, endeken ende-enden meriah. O surga doni ersurak kerina. Mari rende muji Ia alu ukur si meriah. Puji gelarNa si badia. Erngadi-ngadi kupuji Kam, Tuhan, pasti dampar kegeluhen. Ersurak meriah pusuhku i bas Kam, terpuji Tuhan rasa lalap. Silanjutken ku ayat si pedua. Mari kerina manusia si puji dage Dibata, rendelah ersuraklah kita kerina. Ersadalah ukurta e, mujiken gelar Dibata, ersurak dage kita kerina. Erngadi-ngadi kupuji Kam, Tuhan, bas kerina dampar kegeluhen. Ersurak meriah pusuhku i bas Kam, terpuji Tuhan rasa lalap. Terpuji Tuhan rasa lalap. Terpuji Tuhan rasa lalap. Alu mehamat perpulungen, enggo banci kam kundul. Pujin man kemulian Dibata. Tuhan Dibata dem alu kemulian si meganjangna i belang-belang doni enda. Dibata si erkuasa nandangi kerina si lit i bas doni enda. Dibata si ngkuasai doni kerina. Ipuji kami Kam, Tuhan, erkiteken igejapken kami maka Kam kap Dibata si erkuasa nandangi doni enda ras isina kerina. Padan Dibata tetap kap tahan seh rasa lalap. PadanNdu kap jadi gelemen i bas geluh kami, Tuhan. Kam si man pujin dingen si sembah i bas kegeluhen kami. Sipuji Tuhan alu ras kita rende i bas Kitab Ende-enden GBKP nomor 325, ayat 1 ras si peteluken, Sipujilah Tuhanta e. Sipujilah Tuhanta e, Dibatanta si erkuasa. La ersibar kuasaNa, liasna enggo tetap. Marilah kita kerina sipuji Tuhan bas geluhta, mbelin kekelengenNa banta kerina segedang geluhta. Silanjutken ku ayat si peteluken. Sipujilah Tuhanta e, Dibatanta si ermulia. KemulianNa si ndemi doni ras i Surga. Marilah kita kerina sipuji Tuhan bas geluhta, mbelin kekelengenNa banta kerina segedang geluhta. Gundari seh paksana kita masuk ku responsoria kerna kinata kegeluhen manusia i bas nimai kerehen Dibata. Ibereken paksana man banta kentisik guna rukur kerna perukuren ras perbahanenta sedekah enda, i bas la kita ersikap, la kita megenggeng, dingen la kita saber guna nimai kerehen Dibata e. Paksa teneng sibenaken. Paksa teneng enggo dung. Dibata enggo erpadan reh ku doni enda guna ncidahken kemulianNa man kita kerina manusia. KerehenNa e maba dame ras keselamaten man manusia. Kai dage si enggo ibahanndu i bas ngalo-ngalo kerehen Dibata e? O Tuhan, Kam si maba dame ku bas doni enda, ngaku kami maka kurang ersikap i bas ngalo-ngalo kerehenNdu e. Rusur kal kami la ngasup ngergaken kerehenNdu si maba dame dingen keselamaten man kami. La kami nikapken pusuh peraten dingen mekarus kami i bas ngalo-ngalo Kam. Ngaku kami erkite-kiteken ngayak-ngayaki keriahen doni enda. Piah dungna tading keriahen si ibabandu man kami. O Tuhan, alemi min kami. Sisehken pingko-pingkota man Dibata, alu ngendeken Kitab Ende-enden GBKP nomor 53, ayat 1 ras si empat-empatken kari, pesikap kam kerajangenNdu. Silanjutken ku ayat si peempatken. Perpulungen, alu mehamat iundang kami kam kerina tedis. Padan Dibata man si ngakuken kinilatunggungenNa. Dibata dem i bas Ia kekelengen si tetap iberekenNa man kita manusia. Aminna pe kita la sikap ngalo-ngalosa, tapi Tuhan tetap reh ndahi kita. Kata Dibata si jadi palas man banta guna ngalo-ngalo Tuhan nina, "Dage, o senina-seninangku, saberlah kam ngayak reh Tuhan. Nehenlah sekalak perjuma, kuga ia saberna nimai seh jumana mereken ulih si erguna. Saber ia nimai udan si reh nandangi merdang, ras udan si reh kenca rumah page. Kam pe arus saber. Tetap min kam erpengarapen, sebab wari kerehen Tuhan seh me." Jakup 5 ayat 7 seh 8. Meriah ukurta i bas kita enggo ngaloken padanNa, e maka mari sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-enden GBKP nomor 182 ayat 1 ras si peteluken. O Tuhan, Kam tetap kam kundul. Gundari seh paksana kita ngoge Kata Dibata bagin si pemena, si nibuat i bas Pilipi 2 ayat 12 seh 18. Kata Dibata bagin si pemena, ibuat i bas Pilipi 2 ayat 12 seh 18. Enda kari sibacaken secara responsoria. Ibenaken kami kari ayat si 12-ken, iresponndu perpulungen kerina ayat si 13-ken, bage kari selanjutna seh ku ayat si 18-ken. Mari siperdiateken Pustaka Si Badianta, ibenaken kami. Ersinalsal bagi terang i bas doni. E maka, o teman-temanku, bagi tetap ikutkenndu katangku asum aku ras kam, terlebih pe genduari ikutkenlah katangku asum aku ndauh i bas kam nari. Tetaplah erdahin, ula mbiar dingen gentar, nggenepi keselamatenndu. Sabap Dibata pe tetap erdahin i bas kam, gelah kam nggit dingen ngasup ndalanken si ngena atena. Dahikenlah kerina dahin alu la jungut-jungut, ntah nimbak. Gelah kam la ersalah dingen la erpandangen selaku anak-anak Dibata si serta si nggeluh i bas doni kalak si jahat dingen erdosa. Ersinalsal min kam i tengah-tengahna bagi bintang-bintang nerangi langit. Asum iberitakenndu berita kegeluhen e man bana, adi bage ibahanndu lit pagi dalanna megah kuakap kerna kam i bas wari Kristus reh mulihken. Sabap si e nuduhkenca maka kerina usahangku ras pendahinku la sia-sia. Banci jadi mambur me darehku jadi persembahen i babo persembahen si ipersembahkenndu man Dibata alu kinitekenndu. Adi bage meriah ukurku, janah kerina kam kubahan ngenanami keriahenku e. Bage pe min kam. Meriahlah min ukurndu, janah bahanlah maka aku pe ngenanami keriahenndu e. Amin. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Maranata. Maranata, Maranata, Maranata. Mari ertoto kita. Ikataken kami bujur man bandu Tuhan. Iatankenndu denga kami guna bengket i bas Minggu Advent si peteluken wari enda. Gejapken kami tetap keleng atendu ngarak-ngarak kegeluhen kami, maka seh paksa enda pengasupndu denga kami muji nembah gelarndu. Katandu erpalasken Pustaka Si Badia, si nggetisik nari iogeken kami, ras ibegiken kami arah kemahenndu. Tuhan, Kamlah si masu-masu kami kerina, alu kuasa Kesah Si Badia, gelah kami ngasup ngangkai kai si jadi sura-sura Tuhan i bas kegeluhen kami. Terpuji gelarNdu Bapa, enda kami kerina anak-anakNdu, kami enggo sikap guna megiken kataNdu. I bas gelar Yesus Kristus, kami enggo ertoto ersembah man bandu. Amin. Shalom man banta kerina. Mejuah-juah. Selamat hari Minggu. Perpulungen Tuhan, i bas Minggu Advent si peteluken minggu enda, Kata Dibata si enggo itetapken gerejanta Erpalasken padan si ndekah, Yesaya 12 ayat 1 seh 6. Alu tema ersurak ras rendela. Yesaya 12 ayat 1 seh 6, bagenda kata Dibata, ioge jenda nari man banta kerina, alu perikop kata Dibata ende-enden pengataken bujur. Reh me warina maka rende kalak nina, "Kupuji Kam, o Tuhan, sebab iapulindu aku. Marenda nembeh atendu aku, tapi genduari lanai atendu merawa. Dibata kap keselamatanku, man baNa aku ernalem, e maka la aku mbiar. Tuhan kap si mereken kuasa ras keriahen man bangku, Ia kap keselamatenku. Bagi lau malem mereken keriahen man kalak si muas, bage pe bangsa Dibata ermeriah ukur tupung Dibata engkelini ia. Reh me warina maka kam rende, nindu, 'Kataken bujur man Tuhan, lebuhlah Ia, pindo penampatNa, beritaken man bangsa-bangsa kerna perbahanenNa, turiken uga belinna Dibata.' Rendelah muji Tuhan erkiteken perbahanenNa si mbelin, bahan maka kerina doni megi berita e. Ersurak ras rendelah, o anak kuta Sion, Dibata si badia nu Israel tuhu mulia, Ia ringan i tengah-tengahndu. Amin. Seh jenda palas kata Dibata si seh man banta. Perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, minggu enda kita enggo bengket i bas minggu Advent si peteluken, si ngingetken man banta gelah kita tetap erpengarapen man Dibata alu dem keriahen ukur. Perpulungen Tuhan, adi sipergermetken i bas kegeluhenta seh paksa genduari, mbue hal si jadi i bas geluhta enda. Mulai masa-masa COVID-19, ibenaken tahun 2020, bage pe seh genduari, adi sipergermetken benaken tahun enda pe, mbue kejadin-kejadin si la bagi ukurta, si la terprediksiken kita. Bahkan si baru-baru enda gempa i daerah Tarutung, bage pe i bas Cianjur, bage pe banjir bandang i japa pe enda lit. Adi siukuri kerina peristiwa enda, tuhu-tuhu mbue kerugian si jadi bas kerina aspek kegeluhenta. Bahkan mereken dampak yang menyakitkan man keluarga-keluarga si jadi korban, si itadingken kekelengen-kekelengenna. Baik mungkin kerna COVID-19, bage pe i bas gempa, banjir bandang, ras si debanna. Senina ras turang, hal enda ncidahken bahwasanya badai kehidupan manusia itu akan terus-menerus reh ku tengah-tengah kegeluhenta. Kerina perbeben, bage pe peganci-ganci banci reh man banta. Enda pun mungkin jadi man banta paksa genduari, si la terukurken kita, si la terprediksiken kita, reh man banta. Si jadi penungkunen i bas kondisi si reh man banta enda, ngasup denga kin kita tetap ngataken bujur man Dibata? Ngasup denga kin kita ngataken bujur man Dibata i bas kondisi sentabi mbue kita i-PHK i bas pendahinta? Bage pe mungkin mesera gundari guna berusaha. Tapi apa masih sanggupkah kita untuk bersyukur kepada Allah dalam kondisi si jadi paksa genduari? Senina ras turang, sebab manusia cenderung bersifat situasional i bas ngataken bujur man Tuhan. Misalna, adi reh perbeben i bas kegeluhen manusia, megati manusia enda rusuren labo reh ku Dibata guna ndatken jalan keluar. Tapi lebih mengandalkan gegehna, lebih mengandalkan dunia ini. Adi kerina jadi bagi ukurta, memang kita mudah untuk mengatakan bujur. Semua seperti yang kita prediksikan, semua seperti yang kita rencanakan dan kita rancangkan, itu sangat mudah sekali untuk kita mengucap syukur kepada Allah. Tapi kalau semua tidak seperti yang kita prediksikan, tidak semua seperti yang kita rencanakan, tidak semua seperti yang kita perhitungkan, ngasup denga kin kita ngataken bujur man Tuhan. Senina ras turang, erpalasken perikop Kata Dibata enda. Wari enda kita erlajar arah Yesaya. Uga ia mengungkapken perasaanna, muji Tuhan ras ngajuk kalak Israel gelah tetap ngasup muji Tuhan, walope i bas kondisi si la bagi ukur si jadi i bas kegeluhenna. Sebab konsep pengataken bujur Yesaya, uga ia nggejapken bahwa Dibata si sembahna enda enggo mereken padan pemulihan i bas penghukumen si enggo inibuatken, ialoken kalak Israel paksa si. Sebagai dampak kerna kesalahen ras dosa kalak Israel, i ja enggo erbahan ketidakadilan sapih-sapih ia, bage pe enggo ngandalken berhala-berhala, tek nandangi tahayul-tahayul, sehingga nembah pe man Dibata itu hanya sekedar karena rutinitas keagamaan. Maka adi sioge ka i bas Yesaya 1 ayat 13, uga Dibata ciga atena nandangi persembahen ras perayaan-perayaan kalak Israel. Maka i bas si kalak Israel pasti akan dihukum. Itu yang sudah dirancang oleh Tuhan perban dosana. Tapi kai si jadi, senina ras turang, walope e reh man bana, hukuman itu pasti ada, perban ketidaksetiaan man Dibata. Tapi i bas si pe Dibata erjanji bahwasanya ada pemulihan adi sioge i bas pasal 11. Enda me kap si jadi keriahen. Enda me kap si jadi ungkapan rasa syukur Yesaya. Karena walaupun Tuhan marah, walaupun Tuhan murka, tapi Dia memberikan satu janji untuk memulihkan bangsanya. Dan pemulihan e reh i bas tunas si turah i bas tongkehna nari, i bas pasal 11 ayat 1. Enda si jadi pengajuk Yesaya man kalak Israel, gelah tetap ngasup muji Tuhan ras ngataken bujur man Tuhan, karena ada pengharapan itu. Karena ada janji itu yang harus dipegang, bahwasanya Tuhan yang akan memulihkan. Maka enda me kap si jadi ungkapan pengataken bujur Yesaya. Maka isingetkenna, "Rendelah, ersuraklah, karena Tuhan sudah berjanji." Temanta ersurak ras rendelah i bas Minggu Advent si peteluken enda. Erpalasken Kata Dibata enda lit telu hal si jadi alasen engkai makana ersurak ras rende. Si pemena. Ayat pemena, ayat 1 ngatakenca, ngingetkenca. Alasen ersurak ras rendelah, sebab Dibata merawa guna ndidik umat-Nya. Kemarahan Allah itu sebagai bentuk didikan. Kemarahan Allah itu sebagai bentuk nasihat, ngingetkenca. Maka perikop enda ncidahken bahwa Yesaya nandai ise Dibata si sembahna. Sekalipun Tuhan marah, sekalipun Tuhan murka, tapi murka Tuhan itu tidak akan lama. Murkanya tidak selamanya. Ada waktunya. Sebab Dibata enggo erpadan tetap ngapuli, menjadi penghibur man umatnya. Pengapul si tuhu-tuhu i bas masa-masa proses hukumen si aloken kalak Israel. Sebagai manusia, kita tidak punya alasan untuk marah kepada Tuhan. Apa pun yang terjadi dalam hidup kita, kita tidak punya alasan. Tapi Tuhan punya alasan untuk menghukum kita sebagai manusia. Tuhan punya alasan guna ngukum kalak Israel. Tuhan juga punya alasan untuk menghukum kita. Dosa si enggo siban, ketidaksetiaan yang sering kita lakukan. Tapi ketika Tuhan marah, sebenarnya di situ Dia sedang mendidik. Sebenarnya Dia di situ sedang menasehati, mengajar kita supaya mengingat siapa Tuhan itu. Ras, gelah kita pe ngasup ngataken bujur man Tuhan, sebab hukuman e, murkanya itu untuk mendidik, menasehati, mengajar semakin baik untuk diri kita. Bukan serta-merta tanpa alasan kalau Tuhan itu marah pada umatnya. Maka senina ras turang, Dibatanta Dibata si tetap mengingat padanna nandangi umatnya. Allah yang kita sembah melalui Yesus Kristus adalah Allah yang selalu mengingat janjinya untuk umatnya. Berbeda dengan kita. Kalau kita sudah berjanji, gampang sekali kita untuk mengingkarinya. Tapi Allah kita sekali berjanji, Dia tidak akan pernah mengingkari janjinya. E maka Dibata si sembah kita e, Dibata si mendidik, yang menasehati. Ketika Israel pe ihukum, gelah ia banci robah. Ya. Bukankah ini bentuk kasih Allah dalam hidup umatnya? Karena Dia tidak menginginkan perpulungen manusia si ikelengina itu terus-menerus jatuh di dalam dosa. Dia tidak menginginkan itu. Maka Dia tetap mengingat siapa umatnya. Siapa kita sebagai anak-anaknya. Enda me kap si iakui Yesaya. Maka ngasup ia, "Kupuji Kam, o Tuhan, sebab iapulindu aku. Marenda nembeh atendu aku, tapi genduari lanai atendu merawa." Pengakuan Yesaya, genduari uga kita. I bas kerina persoalen si ialami kita, masihkah kita ngidah Dibatanta e Dibata si erdolat ras erkeleng ate? Gelah kita tetap ngasup ngataken bujur man baNa. Me e si iungkapken Paulus i bas suratna man perpulungen i Pilipi. Surat pengataken bujur man Dibata i bas kesetiaan perpulungen, i bas ndalani kegeluhenna, walaupun keterancaman itu datang pada dirinya. Tapi Paulus ngingetkenca, tetap ersinalsal terangndu e, si enggo ijemakndu i bas erpalasken Kristus Yesus. Jangan pernah padam terang kemuliaan si ibereken Dibata e hanya karena persoalan hidup, hanya karena tantangan-tantangan zaman si idalani. Enda pe ngingetken man banta. Bagi poin si pemena, Dibata merawa guna ndidik umatnya. Si peduaken. Ayat 2 seh ayat 3 ngingetkenca, Dibata si maba kemenangen. Senina ras turang, Yesaya ngingetken kalak Israel gelah ndatken kemenangen i bas kegeluhenna arah tetap ngandalkan Tuhan. Labo hanya Dibata sebagai juru selamat. Tapi manusia i bas Ia selamat. Tidak hanya mengakui bahwasanya Allah itu sebagai juru selamat, tapi nggeluh i bas Dibata selamat. Enda jadi alasen man manusia, man banta kerina. Gelah lit keyakinen si sungguh-sungguh, sebab kalak si erkiniteken man Tuhan selaku juru selamatna, maka ia ngasup ngenanami kegeluhen alu dame ras meriah ukur. Orang yang sanggup untuk merasakan, mengimani Allah sebagai juru selamat hidupnya, maka dia akan dimampukan untuk hidup merasakan kedamaian, untuk hidup merasakan sukacita. E maka la hanya si, selaku kalak si tek man bana, harus memegang janji Dibata. Harus. Tidak boleh tidak. Janji dan jaminan keselamatan e enggo iberekenNa man manusia. Dan itu sudah terbukti. Kerehen AnakNa man banta, i bas kai si enggo inubuatken i bas Jesaya enda. Enda sada bukti man manusia. I bas ngaloken perkuah ate Dibata e, sebab labo itentuken kerna usaha lahiriah manusia. Perkuah ate Dibata bukan karena usaha kita untuk menerimanya. Tapi perkuah ate Dibata e enggo iberekenNa ras responta sebagai manusia, la hanya ngaloken si, tapi ncidahken karya keselamaten e si enggo ibereken man banta. Ya. Lakoken kai si ngena ate Dibata, kai si mehuli. Ras si lakoken kita tidak terlepas i bas gegeh kengasupen si reh i bas Dibata nari. Ketika kita mampu untuk melakukan kebaikan dalam merespon karya keselamatan itu, itu bukan karena kita. Itu bukan karena kuat kita. Itu karena Dia yang sudah memberikan kekuatan itu. Ketika kita memiliki hubungan yang dekat dengan Dia, merespon keselamatan e. Enda isingetken Yesaya bahwasanya Allah yang disembah, Allah sekalipun memberikan hukuman itu, tapi Dia yang mampu memberikan kemenangan itu. Maka i bas si Yesaya ngingetken man perpulungen atau pe kalak Israel. Ingat, Dia yang memberi kemenangan itu. Ketika kita mau tetap mengandalkan hidup kita dalam diri-Nya. Si peteluken, si terakhir. Si jadi alasen guna kita ersurak ras rendela. Sebab Dibata makeken kalak si tek jadi saksina. Ayat 4 seh ayat 6. Selaku kalak si enggo ngaloken keselamaten i bas Dibata nari, maka keharusan kita memang harus memuji Tuhan. Alu surak ras rende i bas Tuhan. Adi surak ningen me enggo sieteh. Sebab lit keriahen kalak si ersurak e, si nggejapken ada satu hal yang luar biasa dalam hidupnya. Kalak si rende e adalah sebuah ungkapan ngataken bujur man Tuhan. Kalak si ngasup ersurak ras rende e i bas Tuhan adalah orang-orang yang mampu untuk hidup i bas keleng ate Dibata saja. Maka i bas si kita ingetken, mari, idilo gelarNa si badia, ras cidahken perbahanenNa man jelma si nterem alu meriah ukur. Bagi isaksiken i bas invokasionta ngingetkenca, rende ersuraklah kerina bangsa-bangsa. Rendelah alu ukur si meriah, sebab bujur kap Kam i bas erbahan keputusen, janah kerina bangsa-bangsa idoni Kam si njujurkenca. Keriahen si jadi kesaksin man kerina bangsa-bangsa, man kerina kalak si nterem, itu tidak terlepas karena Tuhan mau memakai orang-orang yang mau mengandalkan hidup kepada Allah. Em kesaksinta. Kerina e harus ilakoken alu dem kesadaren bagi orang yang telah menerima keselamatan. Senina ras turang si akui, perkuah ate Dibata e, e maka pemerena si cuma-cuma. Bukan karena usaha kita. Tapi labo berarti la lit bagin si harus ilakoken kita i bas kita enggo ngaloken karya keselamaten Dibata e. Alu kegeluhen si mbaru si enggo ibereken Dibata man banta, e maka i bas situasi kai pe si jadi i bas kegeluhenta seh paksa genduari. Kiniseran yang tidak pernah berhenti. Perbeben si tetap reh man banta, si la iarapken kita, tapi kita jangan pernah berfokus pada semua itu, melainkan pada keselamatan yang telah Ia berikan, ras cidahken kegeluhen alu ngkelengi kalak si deban. Gelah Berita Si Meriah banci ialoken jelma si nterem. Bagi ndai i bas ogenta ikataken, i bas merespon keleng ate Dibata e, maka dahikenlah dahinndu e alu dem keriahen. Ola alu jungut-jungut, bukan dengan saling menyalahkan, tapi erpalasken keselamaten si enggo ialoken e, maka ngasup ndahikenca alu meriah ukur. E maka senina ras turang, mengalami anugerah keselamatan labo sekedar ngikuti rutinitas agama saja. Baik kita mungkin kegiatan kebaktin minggu, PJJ, PA, PA, tah kegiatan Natal-Natal si genduari. Tapi geluh erkiniteken i bas Kristus. Enda menuntut kiniteruken ukurta ngaloken Yesus Kristus alu imanta yang sudah diberikan anugerah keselamatan e man banta. Pusuh ras ukurta hanya berfokus man bana, enda me gegehta, maka kita tetap ngasup ngataken bujur man bana. Kesadaran diri alu nginget perkuah ate Dibata, erbahanca maka turah respon si payo nandangi kerina perbahanen Dibata. E me kap ersurak ras rende muji Ia. Maka senina ras turang, Minggu Advent si peteluken wari enda persinget man banta kerina bahwa Dibatanta si tetap jemak padanNa man banta, e me si jadi pengharapen man banta selaku kalak si tek. Mari pesikap dirinta. Yesus enggo reh guna kita, dan Dia juga akan datang kedua kali untuk kita. Maka i bas kita ngerayaken perayaan-perayaan Natal, mari alu kiniteruken ukur pesikap pusuhta, ngalo-ngalo Ia. Bukan hanya mempersiapkan hal lahiriah, tapi mari persiapkan hidup kita dalam keselamatan yang Tuhan telah berikan i bas dirinta. Ersurak ras rendelah muji Tuhan. Enda me kap si jadi kemenangen i bas kita. Selamat Minggu Advent man banta kerina. Amin. Ertoto kita. Tuhan, kataken kami bujur man bandu. Enggo ialoken kami padanNdu, erpalasken kataNdu wari enda man kami. Kegeluhen kami si genduari, si maun-maun rusuren si la bagi ukur e, si jadi bas kegeluhen kami, sekelewet kami. Enda labo jadi sada alasen guna kami la ngataken bujur, la kami muji nembah gelar Tuhan. Tapi i bas kai si jadi bas kegeluhen kami isadari kami, kerina e guna kiniulin kami. E maka ajari kami gelah tetap teguh i bas Kam, teguh jemak padanNdu si mereken kemenangen, si makeken kegeluhen kami jadi saksiNdu. Bage pe si membentuk kami guna menjadi kalak si semakin baik hari demi hari bagi sura-suraNdu saja. Terpuji gelarNdu, Tuhan. I bas gelar Yesus Kristus, kami enggo ertoto ersembah man baNdu. Amin. Alu mehamat perpulungen undang kami radu ras kita tedis. Mari siakuken kinitekenta ninta dage sekalak-sekalak. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si sio keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, petelu wariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen enggo banci kam kerina kundul. Gundari sepaksana kita merespon kata Dibata, i bas kita ngendesken persembahen pengataken bujurta. Man bandu si ertugas enggo banci kam ersikap. Palas kata Dibata i bas kita ngendesken persembahen pengataken bujurta, i bas Masmur 50 ayat 23. Ngataken bujur e me persembahen si pehagaken aku, janah si patut ngikutken aku tentu kukelini. Tupung siendesken persembahen pengataken bujurta, mari sipuji Tuhanta, erpalasken Kitab Ende-enden 451. Mari ertoto kita kerna persembahenta ras pertoton syafaatta. La erngadi-ngadi kami ngataken bujur man baNdu, Tuhan. Tetap gejapken kami keleng ateNdu, pengarak-ngarakNdu i bas kegeluhen kami. Maka wari enda pe tetap iatankenNdu kami, guna kami banci ngulihken ngendesken sada bagin pemere Tuhan, arah persembahen pengataken bujur kami enda. Kam si masu-masu kerina persembahen enda, Tuhan, gelah banci ipakeken bagi si ngena atendu. Bage pe gelah banci maba Berita Si Meriah i bas kerina dahin-dahin pelayanen si ilakoken tengah-tengah gerejandu. Si tading denga i bas kami pe pasu-pasundu, Tuhan, gelah ngasup kami makekenca bagi si ngena atendu, ras kami pe tetap ngasup jadi saluren berkat ku sekelewet kami. Ngataken bujur pe kami man bandu, Tuhan, kerina perdalanen kegiatan gerejandu i bas sada minggu si lewat enda pe enggo erdalan alu mehuli. Tek kami tetap Tuhan si engkawali ras campur tangan i bas kerina dahin-dahin pelayanen i tengah-tengah gerejandu i bas sada minggu si reh enda. Bage pe Tuhan, ertoto kami nandangi kerina senina turang kami si enggo iberekenndu kengasupen guna banci ngulihken tanggung jawabna man bandu arah gereja enda, baik i bas bagin perpuluhen, bage pe pengataken bujurna man bandu. Sue ras kerina senina turang kami si tertulis gelarna i bas buku momo enda. Pasu-pasundu ia kerina, Tuhan, tep-tep jabu, gelah i bas kai si ibahanna tetap terpuji gelarndu saja. Bage pe Tuhan, ertoto kami man bandu i bas kerina rencana kegiatan Natal i bas sada minggu si reh enda, i mekap khususna kegiatan Natal Mamre kami i bas tanggal 17 Desember, bage pe Natal PI ku Johor i bas tanggal 18 Desember. Tuhan si masu-masu kerina rencana-rencana enda, gelah banci erdalan alu mehuli. Bage pe kepanitiaan si enggo terbentuk, Tuhan pe si masu-masu gelah ngasup ia ndahikenca kerinana alu dem keriahen ukur si erpalasken keleng ate Dibata. Bage pe ertoto kami kerna kerina perayaan-perayaan Natal si irencanaken i tengah-tengah gereja-gerejandu, Tuhan. Kamlah si masu-masu gereja-gerejandu i ja pe, anak-anak Tuhan si merayaken perayaan Natal. Gelah kerina tuhu-tuhu banci ipersiapken alu mehuli, ras tuhu-tuhu perayaan-perayaan Natal i tengah-tengah gerejandu pe, khususna GBKP i ja pe, enda hanya guna kemulian gelar Tuhan. Ertoto pe kami man bandu, Tuhan, kerna kerina senina turang kami si mungkin paksa genduari sangana sakit pinakit. Tuhan si masu-masu, gelah lampas madan i bas sakitna nari, maka i bas e pe tetap gejapkenna keleng ate Tuhan ngarak-ngarak ia. Bage pe senina turang kami si mungkin sangana kote kinitekenna, Tuhan ajari kami, gelah arah kehadiren kami, kami pengasup banci mereken kesaksin kerna keleng ate Tuhan i bas kegeluhenna. Bage pe ertoto kami man bandu, Tuhan, nandangi kerina serayan-serayan Tuhan i tengah-tengah gerejandu enda, baik vikaris kami, pertua diaken kami, Nora Naras, bage pe kerina pengurus PJJ, pelayan-pelayan KAKR, pengurus Mamre, pengurus Moria, Permata, bage pe Saitun kami ras kerina tim pelayanan i tengah-tengah gereja enda. Tuhanlah si masu-masu kerinana, gelah ngasup makeken tanggung jawab bagi sura-surandu, maka kerinana kai si ilakoken serayan-serayan Tuhan tengah-tengah gereja enda, ertambah-tambah kalak si nandai Tuhan, maka tuhu-tuhu teridah kinirajaanndu i tengah-tengah kegeluhen kami ras kelewet kami. Ertoto pe kami man bandu, Tuhan, nandangi kerina anak-anak kami si i bas persekolahen, baik i bas tingkat SD, SMP, SMA, perkuliahen, si sangana memasuki ujian-ujian semester. Pasu-pasundu kerina anak-anak kami, Tuhan, gelah banci ia kerina ersikap alu mehuli, ngikuti ujian demi ujian, gelah tetap ngandalken Tuhan i bas kerina si enggo ipersiapkenna. Tuhan, bage pe kami tetap ertoto man bandu, kerna pemerintahen kami, baik Presiden kami Jokowi ras kerina jajarenna, Tuhan tetap mereken kinitereken ukur, Tuhan tetap mereken kepentaren, gelah ngasup ia kerinana mereken kebijaken-kebijaken si ngena atendu, maka enda maba kedamen i tengah-tengah bangsa enda, bage pe khususna i kota Batam enda, sekelewet kami enda. Tuhan pe si mereken tetap ketenangen i bas perdalanen kerina pendahin pendahin pemerintahan kami, terkhusus i bas masa-masa Natal paksa genduari. Pedahndu kerina ukur-ukur si ilat guna ncedai perayaan-perayaan Natal i tengah-tengah bangsa enda. Bujur Bapa, bujur i bas kerina keleng atendu, kami kerina pe si enggo muat bagin wari enda Tuhan si masu-masu. Gelah kerina kai si ibahan kami, tuhu-tuhu guna kemulian gelarNdu saja. Enda pertoton kami Bapa, enda pengharapen kami, ampunken kami bas kerina salah dosa kami, gelah kami tetap atan igelari anak-anak Tuhan. Atan kami ngampeken kerina pingko-pingko kami enda, ku bas sada gelar Yesus Kristus Tuhan kami si nggeluh. Amin. Alu mehamat perpulungen undang kami radu ras kita tedis. Mari sibengketi perpadanenta man Dibata. Dibata nikapken kiniulin man manusia. Reh me Ia ku doni enda guna maba anak-anakNa, guna bengket ku bas kemulianNa si rasa lalap. E maka ersikaplah alu tutus. Erpadan aku, Tuhan, ertutus ate ndalanken sura-suraNdu i bas ngalo-ngalo kerehenNdu. Reh me Dibata pedua kaliken, maba kegeluhenta ku bas kedamen si rasa lalap. Erpadan aku, Tuhan, tetap ngarapken kemalemen ate si rehna i bas sam nari. Janah nggit aku nikapken dalan kerehenNdu. Guna petegui perpadanenta man Dibata, mari sipuji Tuhanta erpalasken Kitab Ende-enden 381. Sura-sura Yesus bangku ersinalsal tetap, nggeluh bujur ras mehuli si ngena atena. Ersinalsal terang, em si nisuraken Yesus. Ersinalsal terang, ku tetap ersinalsal. E me kesikel tedehku ngelai Tuhanku. Seh ku i rumah Bapangku, senang geluhku je. Ersinalsal terang, em si nisuraken Yesus. Ersinalsal terang, ku tetap ersinalsal. Ersinalsal terang. Ersinalsal terang, em si nisuraken Yesus. Ersinalsal terang, ku tetap ersinalsal. Mari ertoto kita bagi pertoton si iajari Yesus ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min baba kami ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Ku bas si tep-tep wari alu dame ras mejuah-juah. Beritakenlah kerehen Anak Dibata man doni enda, janah alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenaken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Jesus Kristus, Jadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. Ras kita ertoto. Malem ate kami, Tuhan, enggo ka idungi kami ibadah kami i bas wari enda alu mehuli. Tek kami enda pe bekas pengarak-ngarakNdu, bekas pemasu-masuNdu. KataNdu si enggo ibegi kami arah kemahenNdu pendeta kami, e pe banci turah erbuah, seh maka kegeluhen kami tetap erkemalangen man baNdu. Bapa, kami pe tetap ertoto guna kemahenNdu pendeta kami, Pendeta Mea beru Purba, si enggo izinkenNdu memberitaken kebenaran firmanNdu i bas paksa enda. Kam dage tetap si masu-masu pelayanenna, Tuhan, si masu-masu kerina kegeluhenna, naras, bage pe anak-anak, ras kerinana rencanana ke depan pe Kam tetap si masu-masu, segelah maka kejuah-juahen ras dame sejahtera tetap menjadi bagin i bas kegeluhen pendeta kami. Bage pe si mimpin liturgis kami i bas paksa enda, kemahenNdu pertua kami Nande Egen Lagunanta beru Tarigan, Kam pe tetap si masu-masu ia, Tuhan, i bas kerina pelayanenna, kesehatenna, naras anak-anak, amin gia ndauh i bas ingan-ingan nari, Kam tetap mpersada pertua kami enda ras kerina keluargana i bas keleng ateNdu. Janah kerina si muat bagin i bas paksa enda pe, Tuhan, song leader, pemusik, soundman, kolektan, bage pe tim live streaming, Kam kerina si masu-masu pelayanenna, Tuhan. Kam si masu-masu kerina anak jabuna, kesehatenna, kegeluhenna, pendahinna, bage pe rencana-rencanana ku depan enda. Bujur Tuhan, kentisik nari sirang mulih kami i bas ingan enda nari, Kam dage si nemani kami, seh kami ku jabu kami masing-masing alu dem kejuah-juahen. Enda me pertoton kami, Tuhan, reh kami ku sada gelar Tuhan kami, Yesus Kristus. Haleluya, haleluya. Amin. Selamat wari Minggu man banta kerina, Dibata si masu-masu kita. Shalom.